Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadratil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa alihi ajmain. Wa ila hadrati jami'i masyayikh millatir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila ana. Wa asyik silsilati matariqatin naqsabandiyah mujadati ya Khalid ya Syekh Muhammad Bahauddin Naqsyaban al-Hadan Syarwan al-Khilmi wa usulihim wa furihim hadrati jami'i awliya'i Tisni bil jawi nusan saya jabar suatim baratin marsin sunan mulia usulihim wa furihim san hadrati Syekh Imam Abi Abdullah Muhammad bin Sulaiman al-Jali qattasallahu sirrahum wa nawwara tariqahum ajli darajati wa ta'alaina min barakatihim wa amtir alaina wa isakarumatihim wa ila hadrati abaina wa ummahatina wal jadina jaddatina wa limasyakhana wa ustadina wal jami'at muslimin muslimat al akhya'i minhum wal rasmiyatul qaryah sanjamil kubur min nasabina wa nasab aqribaina wa aqribaikum saradratir ruh min nasabi aqribaik man hadar bi jami'ati hadzal majlis wa usulihim wa furu'ihim wa farallahu lahum dunubahum wa ja'alihim darajatihim lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri la ilaha illallah wallahu akbar. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس والسماوات والأرض لا يؤوده استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم العظيم استغفر الله وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله سبحان الله العظيم سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم غفر الله لهم ذنوبهم لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هدية النازلة وبنان السلام جاء المرسلين والأولياء والشهداء الصالحين وأصحاب والتابعين والعلماء الصالحين ولجميع الملائكة المقربين سنجميع أولياء الله تعالى من كل ولي وولية مشارك العظيم مغفور بها برها بقرها ومن يمينها إلى سمالية سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وإمام الربيعة رضي الله عنه وأشهد الشيخ محمد باؤدين نقشبند والصالحين وفروعهم الشيخ وأوصانا الشيخ الأخير وأصولهم وقرآنهم الشيخ الإمام أبي عبد الله محمد بن سليمان العزيز قدس الله سرهم ونور آبائنا وأمهاتنا ولجدنا وجدتنا ولمشايخنا في هذه القرية جامع القبور من نسابنا ونساب أقربائنا وأقربائكم صلاة الروح والصلاة ونعمة السائد الكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ارفع درجات وارض عنهم الحسنات يا فانصرنا القوم الكافرين
العالمين ربنا آتنا في الحسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لهم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Hadratul Qurama, para alim, para ulama ingkang tansah kula tenggo-tenggo sedaya mauidhah hasanahipun, wabil khusus Hadratul Mukarram Romo Kiai Haji Ahmad Toha MPDI ingkang kula tenggo-tenggo mauidhah hasanahipun, wabil khusus malih panjenenganipun Kiai Haji Abdul Kusminto nggih ingkang boten asing malih ingkang kula hormati Rama-rama kiai sedaya ingkang rawuh wonten ing masjid mriki ingkang kula hormati, boten saged kula sebat asmanipun setunggal-setunggalipun keranten niki kula mangertos nek kiai-kiai sedaya ingkang rawuh niki saking sing luwih-luwih sing ngagem ijo putih ana lambangi Nahdlatul Ulama niku wis ora diragukno malih niku teng kampung niku dados kiai sedaya niku. Mulane niki kiai-kiai sedaya ingkang rawuh niki ingkang kula hormati. Boten kesupen nggih menika pengurus NU Kabupaten utawi Ancak ingkang kula hormati, pengurus MVC ingkang kula hormati, pengurus NU Ranting Tergo sedaya ingkang rawuh ingkang kula hormati, Banser Fatayat lan sanes-sanesipun ingkang kula hormati. Boten kesupen nggih menika saking aparatur negara, kepala desa beserta staf-stafipun ingkang kula hormati. Kaping sepidah kula muji syukur wonten ing ngarsa Allah Subhanahu wa taala biqauli alhamdulillah wa syukrulillah ala ni'amillah ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan arupi sehat wal afiyah sehingga wonten ing kesempatan siang menika kita saged makembal wonten ing Masjid Al-Karomah mriki kanthi wilujeng slamet boten wonten alangan setunggal menapa. Kaping kalihipun sholawat dan salam boten kesupen kula sanjungaken dumateng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun benjang yaumil jaza utawi yaumil kiamah. Para rawuh ingkang minulya, ingkang sakjatosipun sambutan niki wau niku janjane takmiripun niku Mbah Kiai Haji Supat Mas'ud kula penguruse ngandhap kados ngeten iki. Kula matur nuwun sanget dumateng beliau-beliau sedaya niki ingkang acara NU kados ngeten iki ben masyarakat yo ngertos program-programe NU ke depan niku napa. Langsung paling kula senengi nggih wonten gawane ngoten niku sing kanggo lazisnu ta napa niku sing badhe didungke niku Pak Kusminto nggih. Nah, niki termasuk NU mangke kersane ke depan tambah maju, tambah sae program-program tiyang desa niki kersane mangertos. Lah alhamdulillah winginane wonten santunan tanggal 11 nika nggih mriki nggih pun diparingi keng Lazisnu nika angklop duka wonten angklop pinten niku sejumlah bocah yatim niku kula pun matur nuwun sanget setiap tanggal 11 kalih tanggal 17 Ramadan masjid mriki ngawontenaken santunan. Lah niku saking NU sampun andil wonten mriku termasuk Lazisnu ingkang nembe mawon winginane dipun ketuanipun Pak Masui lan sanes-sanesipun lan mangke ke depan niki Ansore jalan, Lazisnu jalan. Lah
kanthi bimbingan saking panjenenganipun Gus niki Gus. Lah niki kersane mangke jenengan gembleng ingkang saestu ingkang wonten mriki program-program napa ingkang saged manfaati dhateng masyarakat mriki lan ke depan saged sae. Ngoten ingkang saged kula aturaken dhumateng panjenengan sedaya, kula namung ngucapaken marhaban ahlan wa sahlan bi khudurikum, matur nuwun sanget atas rawuh panjenengan sedaya lan kula mboten saged bales budi panjenengan sedaya, namung saged ngucapaken taqabbalallahu minna wa minkum wa taqabbal ya karim. Makaten saking kula cekap ismaten akhir kalam wa muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم الهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وأصحابه المتمسكين بدينه. أما بعد. Wonten ngersanipun para sepuh pinisepuh, romo-romo kiai, pengurus masjid Al-Karomah wabil akhos tamiripun saha pengurus cabang yang mriki hadir Bapak Ibu Sminto sedaya pengurus ranting rahimakumullah. Bismillah, monggo kita puji syukur wonten kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Syukuran bil lisani qaulina alhamdulillah wa syukru lillah ala ni'amillah alladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Denipun Allah saat siang punika tasih maringi kita sami pinten-pinten rahmat taufik hidayah serta inayahipun dumateng kita sedaya sehingga kita saged nglaksanakake napa ingkang sampun dados wadhifah kita sedaya program-program baik dari MBC maupun dari ranting. Harapan kita sedaya mugi-mugi ajar muga saestu utawa kinten barokah saha manfaat dhateng kita. Amin Allahumma amin. Salajengipun kula selaku Rais Suriah Majelis Wakul Cabang Kecamatan Dawi matur suwun atas terlaksananipun acara menika ingkang perlu sepindah ingkang kula aturake mugi-mugi silaturahim menika antara MBC dan ranting Desa Tergo iki saestu saged sinergi, saged mangertosi program-program baik program sing sampun dipun tentukan saking MBC maupun program-program dari ranting. Menawi MBC niki sangat saya harapkan dan kados iki wekdal sampun radi aman untuk termasuk salah satu kegiatan yang di MBC itu nantinya ada lembaga Bahsul Masail yang harapan saya untuk besok Maulud, karena program yang ada yang saya ketahui itu setahun hanya 2 kali untuk pertemuan di Syawal sekaligus halal bihalal, Maulud sekaligus Mauludan dan Rojabiyah. Ini sudah Asyura, Safar, Maulud. Jadi waktu yang masih tersisa kurang lebih 1,5 bulan bisa untuk koordinasi untuk Majelis Wakil Cabang, Majelis Wakil Cabang Kecamatan Dawi untuk dalam hal ini adalah Bahsul Masail untuk menyiapkan diri. Akan tapi karena kondisi masih sekarang diharapkan nanti tetap progres mematuhi protokol kesehatan. Untuk yang dari cabang nanti sudah ada paparan secara langsung dari yang bersangkutan, ada program Aswaja Center. Monggo sedayanipun kita indahake napa ingkang sampun dados kewajiban amanah kita laksanakake bersama-sama baik dari ranting maupun MBC, saling ada sinergitas biar tidak ada miskomunikasi. Di samping itu yang paling penting adalah untuk melaksanakan kewajiban kita masing-masing.
Keranten memang ahli sunnah wal jamaah menika salah satunipun golongan sing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten hadis sampun jelasake pilih satu-satunya golongan yang masuk surga dari 73 golongan niku ahli sunnah wal jamaah. Sataftariqu ummati an salatin wa sab'ina firqah kulluhum finnar illa wahidah. Qalu wa mal wahidah qala ahli sunnah wal jamaah. Qalu wa ma ahli sunnah wal jamaah qala ma ana alaihi wa ashabi. Jadi Kanjeng Nabi sampun mengisyaratkan mula kita wonten Jamiah Nahdlatul Ulama niki kedah yakin termasuk tokoh-tokoh pendiripun niki tidak kita ragukan keilmuanipun. Kados Mbah Hasyim Asy'ari. Jadi termasuk golongan-golongan sing sampun dipun sebate Kanjeng Nabi dari 73 golongan niki sing masuk surga hanya satu. Semuanya masuk neraka kecuali satu. Sampai para sahabat niki tanglet sinten setunggal golongan sing masuk surga. Rasulullah ngendika nggih menika Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sinten Ahlus Sunnah wal Jamaah menika jabe Kanjeng Nabi yaitu apa yang saya lakukan bersama sahabat pada hari ini. Hakikat Ahlus Sunnah wal Jamaah menika sendiri Ahlus Sunnah. Sunnah menika kan maja'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min qaulin wa fi'lin aw takririn. Jadi segala sesuatu yang datangnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik ucapan, perbuatan maupun ketetapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takrir menika termasuk bukan anjuran perintah Nabi dan tidak ada larangan bagi Nabi. Satu misal sahabat nglampahi setunggal perkawis. Sing setunggal perkawis niki mboten dipun perintah Nabi dan tidak dilarang, tapi Kanjeng Nabi ngertos. Niki berarti menunjukkan apa sing dilampahi dening para sahabat niki termasuk boleh dilakukan. Sebab andai kata mboten boleh dilakukan niki tentunya Kanjeng Nabi memperingatkan nek barang sing dilakoni sahabat niki mboten bener. Termasuk ahlu sunnah wal jamaah sunnah ahlu sunnah. Jadi segolongan kelompok yang setia mengikuti sunnah-sunnah ajaran-ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ajaran para sahabat dan ahlu sunnah wal jamaah. Jamaah menika ai jamaatus sahabat. Mulane Kanjeng Nabi perintah niku pada umate boten cuman umatipun niki dipun perintah supados mengikuti Kanjeng Nabi, tapi juga diperintah mengikuti napa ingkang dipun lampahi para sahabat itu. Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin al-mahdiin. Niki perintah Kanjeng Nabi pada umatipun niki supados nglampahi napa ingkang sampun diteladanake dening Rasulullah lan para khulafaur rasyidin al-mahdiin sing dijamin mendapatkan petunjuk. Makanya setunggal hadis Rasulullah dawake ashabi kan nujum bi ayyihim iktadaitum. Sahabat-sahabatku iku lho tak ibaratno kaya dene bintang. Siapapun yang mau mengikutinya tentunya dia akan mendapat petunjuk. Keranten memang hakikate napa sing diajarake sahabat niki memang pawuruk secara langsung saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat niku tiyang sing sak kurun kalih Kanjeng Nabi tur iman. Nek padha-padha satu kurun menangi kisah Kanjeng Nabi tapi mboten iman dumateng Kanjeng Nabi niki mboten dipun paringi pun wastani sahabat. Dadi alhamdulillah kita bisa wonten alam donya wonten terutama teng negeri Indonesia menika nggih termasuk syukur alhamdulillah. Sebab saat ini memang Indonesia rupa-rupaca sudah menjadi rujukan dalam berbagai hal oleh negara-negara lain. Termasuk keamananipun niki cenderung Indonesia niki cenderung masih aman. Teng Timur Tengah niku negara-negara Islam niki sampun do perang. Perang niku justru yang membahayakan untuk saat ini akhir-akhir bukan antara muslim dan non muslim, tapi justru yang dikhawatirkan antara muslim dan muslim. Malah cenderung itu yang harus kita perhatikan. Kula syukur teng negara niku sak liyane Indonesia untuk saat ini kalau ada suatu komunitas, ada jamaah, ada kelompok merasa kelompoknya itu mampu untuk memerangi negaranya, sudah kudeta, punya kekuatan kira-kira menang, ya termasuk negara yang sah pemerintahan itu sudah kudeta. Tapi alhamdulillah ini tidak berlaku di Indonesia.
Keranten mayoritas muslim niku nggih sing terbesar jamiah teng Indonesia niku Ahlussunnah wal Jamaah saha Muhammadiyah. Tokoh-tokoh kiai-kiai ini, ulama-ulama ini alhamdulillah sangat santun-santun. Andai kata pomo NU berontak kudeta teng Indonesia nggih menang. Cuman bancer-bancer ini termasuk sing sampun pikantuk piwulang saking ulama-ulama nggih santun-santun. Dadi satu komando. Terus kita syukuri alhamdulillah wa syukur ya. Nah termasuk seperti kula ngaturake bilih Ahlussunnah wal Jamaah menika dasaripun boten cuman Al-Qur'an hadis, tapi wonten ijma', wonten qiyas. Ayat Al-Qur'an nggih sampun nyinggung wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Sebab memang hakikat Al-Qur'an ini pondasi dasar kangge gesang kita sing mengatur segala urusan masalah duniawiyah maupun ukhrawiyah. Akan tapi tiang niku mboten cekap landasane Al-Qur'an, kedah ngangge hadis. Hadis Al-Qur'an hadis nggih mboten cekap, kedah ngangge ijma' saha qiyas. Kita ngibadah niku mboten saged sempurna nek hanya berpegang Al-Qur'an kalih hadis. Kewajiban salat teng Al-Qur'an. Kaifiyah tata carane salat wonten hadis. Syarat rukune batale salat wonten kitab fikih. Jadi ini sinergi antara Al-Qur'an, hadis, ijma' kalih qiyas. Iki sing perlu kita perhatusake. Salah satunya menawi madhab ingkang Ahlussunnah wal Jamaah niku mayoritas mengikuti madhabnya Imam Syafi'i. Kita tahu Imam Syafi'i ini termatus mboten salah setunggalipun sing keilmuannya ini mboten diragukan lagi dalam hal napa kemawon, termasuk tawadhu'e keilmuan ini mboten ragu. Sampai wonten hikayah cerita bila Imam Syafi'i niki pernah belajar di hadapan gurunya Imam Malik. Niku termasuk saking tawadhu'e buka kertas di hadapan gurune Imam Malik mboten wonten. Sebab napa? Sebab khawatir nek suarane kertas niku sampai mengganggu telinganipun gurunipun. Saged kita bayangke nek tiyang-tiyang sakmenika niki belajar diulang gurune kadang jagong malah ditinggal turu. Napa meneh nek jam-jam wis 9 wis awan wis weteng ngeleh gurune nggih pun kesel niku biasanya do turu, kadang bahkan do jagong. Niki termasuk sing salah satu perlu kita terapake, kita ucapake dumateng putra-putri kita tawadhu. Jadi hikayah niku saged kita ambil hikmahipun supados tiyang niku sedikit banyak bisa meniru. Terus niku termasuk salah satu tasawwaftu waraqatan inda Syekhina Malik safhan raqiqan makhafata yaqa sautuha fi sami. Niki termasuk salah satu tawadhuipun sing harus kita tanamkan pada kader-kader NU, IBNU, IPBNU. Termasuk solidaritas antara madhab Imam Syafi'i dan Abu Hanifah niki ageng sanget. Nek kita telusuri mulai awal sing pokok mendasar madhab-madhab kita, Imam Syafi'i niki pernah sholat di cangketipun kuburanipun Abu Hanifah mboten ngangge kunut. Padahal Imam Syafi'i yang menganjurkan, yang menyunahkan bahwa sunnah kunut dalam sholat subuh itu sunnah, tapi ditangleti. Yusalli al-Imam Syafi'i inda qabri Abi Hanifah salat as-subhi bila kunut. Faqalu limadha ya Syekh? Imam Syafi'i salat teng sebelah kuburannya Abu Hanifah yang tidak mensunahkan kunut dalam salat subuh niki mboten kunut. Sak sampuripun dipun tangleti dening jamaahipun ya Syekh. Limadha taraktal kunut wa anta taqul bi annal kunut sunnah. Keng napa jenengan kok ninggalake kunut padahal dengan sing sanjang nek kunut yang dilaksanakan dalam waktu sholat subuh itu sunnah. Napa yang dijawab Imam Syafi'i? Taraktul kunut qasdan wa ihtiraman li sahibi hadzal qabr. Memang tak sengaja aku ninggal kunut iki sebab mulyano takzim pada orang yang punya makbarah ini, yakni Abu Hanifah. Ini Anda Pak Sori. Jadi ana perpecahan niki termasuk bisa mencerminkan. Mestinya kalau sering singgung antara Muhammadiyah dan NU itu kalau kita telusuri tokoh-tokohnya tidak ada perbedaan. Wong dua tokoh itu gurunya sama. Biasanya perbedaan pun wis pemimpinnya ganti, ketuanya ganti. Tapi pada hakikatnya mulai landasan pokok rujukan kita baik termasuk Buya Hamka nggih nate.
niki saling menghormati. Jadi mulane wong sing kakean maido ora cocok niku memang leres wonten maqalatul ulama idza zada nadur rajuli wa tasafikru qalla ingkaru ala nas. Yang niku nek cakrawala keilmuane sudah meluas, sudah tinggi. Iku ora gampang maido, ora gampang nyalahno. Niki termasuk sing kedah kita bener-bener kita agemi nggih kula turut ndongaake mugi-mugi acara nika yang berkelanjutan, mugi-mugi sedaya kemawon ingkang sampun masuk jajaran baik ranting maupun MBC dipun selalu mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, segala kesulitan mendapatkan jalan keluar sing pokok utama, dasar utama kita untuk menghadapi masalah apapun dunia maupun akhirat, dasar utama itu adalah ketakwaan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kula yakin nek bila kita niku tesih kathah maksiat, tapi setidaknya tiang niku ada usaha maksimal nglampahi perintahipun Allah, maksimal ninggal larangan Allah. Wa may yattaqillah yaj'al makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib. Ini termasuk pondasi dasar untuk keberhasilan kita untuk mencapai apa yang kita programkan menjadi cita-cita. Itu adalah satu-satunya adalah yang utama ketakwaan kita pada Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi wonten berkah saha manfaatipun. Kula pribadi pilih kaula matur wonten salahipun mun ageng pangapunten. Kaula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalajengaken sambutan ingkang angka 3 niki saking Ketua Tanfidiyah MWJN penyerahan bantuan akomodasi takmir Masjid Al-Karomah ingkang badhe kaaturaken panjenenganipun Bapak Haji Abdullah Kusminto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ashabul fadhil, para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh, utaminipun datang panjenenganipun Bapak Kiai Ahmad Toha MBDI ingkang kula mulyakaken ugi ingkang kula hormati, datang panjenenganipun Bapak Kawi Bapak Haji Abdul Wahid SE, datang panjenenganipun Bapak Haji Sutamir selaku pengurus ranting Jamiah Nahdlatul Ulama Desa Tergo ingkang kula mulyakaken ugi ingkang kula hormati, datang sedaya Bapak Kiai para sepuh ingkang boten saged kula sebat setunggal tuwin setunggalipun. Wabil khusus dateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Tergo ingkang kula mulyakaken ugi ingkang kula hormati, dateng sedaya tamu undangan ugi ingkang kula mulyakaken ugi ingkang kula hormati. Ngawali atur semoga kita sedaya tansah sarengan kelahiraken ros puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Biqaulina alhamdulillah wa syukurillah pilih wonten ing saat siang punika kita sedaya saged kempal, saged bermuajahah, saged tolabul ilmi, ugi saged silaturahim kanthi kawontenan sehat wal afiyah, boten wonten aral sunggal punapa. Jangkep ingkang kekalih maosan sholawat salam mugi tansah katuraken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi pangajeng-ajeng mugi kita sedaya bijang yaumil kiamah tansah pikantuk syafaatipun, amin Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek ingkang kula hormati, jangkepi punapa ingkang dados pamundhutipun pranata Ajitara bilih kawula kapatah ngaturaken kata sambutan atas nama pengurus Majelis Wakil Cabang Jamiah Nahdlatul Ulama Kecamatan Dawi ingkang ngaos pindah ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum, ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak kanthi mardikaning penggalih kanthi lega legawaning manah. Ingkang kekalih matur agunging sewu panuwun dumateng para Bapak, para sedaya langkung-langkung pengurus takmir Masjid Al-Karomah, langkung-langkung dateng pengurus ranting
Jamiah Nahdlatul Ulama Desa Tergo, pemerintahan Desa Tergo ingkang sampun kersa nampi kegiatan dari MBC NU Kecamatan Dawi, kersa mendukung menerima kegiatan ingkang dipun wontenaken dening Majelis Wakil Cabang Kecamatan Dawi kerjasama dengan pengurus ranting NU pengurus ranting Desa Tergo. Alhamdulillah kegiatan semacam ini mendapat respon dari warga masyarakat Dukuh Tergo dan Desa Tergo dan sekitarnya. Mugi-mugi amal saya panjenengan sedaya tansah kacatet minangka amal ingkang sholih pikantuk piwales ingkang langkung kathah kanthi iringan doa jazakumullah khairal jazaan katsira amin Allahumma amin. Selajengipun perkenankanlah kami menyampaikan sedikit penjelasan tentang kegiatan Safari Jumat. Kegiatan Safari Jumat merupakan salah satu kegiatan inggih menika ta'aruf pengurus baru MBC Kecamatan Dawi periode 2021-2026. Dan Safari Jumat itu sendiri merupakan sebuah acara turbah, forum silaturahim, forum koordinasi yang dilaksanakan dan yang diprogramkan oleh Lembaga Takmir Masjid MBC Kecamatan Dawi. Dan dalam agenda Safari Jumat itu sendiri nanti akan disampaikan, dijelaskan program yang dicanangkan oleh pengurus Jamiah Kabupaten Kudus terkait dengan di dalam kegiatan Safari Jumat ini kami melibatkan dari 5 lembaga dari MBC NU Kecamatan Dawi. Di antaranya adalah LTM NU, Lembaga Takmir Masjid, yang agendanya adalah nanti pembagian buku saku mukharik untuk pengurus masjid yang pertama, dan yang kedua sosialisasi NU Center, dan yang ketiga adalah penyerahan secara simbolis papanisasi atau papan untuk Masjid Al-Karomah yang nanti akan disediakan oleh Lembaga Takmir Masjid Nahdlatul Ulama Kecamatan Dawi. Adapun lembaga yang kedua untuk pengenalan program adalah Lembaga Kesehatan Nahdlatul Ulama yang kemarin sudah mengadakan atau mengadakan donor darah dan membentuk komunitas donor darah yang kemarin sudah diadakan launching untuk komunitas donor darah yang dinamakan dengan Gardanu, yang program dari komunitas golongan darah donor darah ini dilaksanakan setiap 3 bulan sekali. Adapun program yang kedua dari LKNU akan merencanakan mendirikan apotik, dan yang ketiga rencana program LKNU akan mendirikan sebuah poliklinik poliklinik Pratama. Adapun lembaga yang ketiga adalah Lembaga Lanjisnu yang nanti akan memberikan pengukuhan penyerahan SK kepada pengurus Lanjisnu Ranting, dan ini adalah merupakan program yang menjadikan target dari MBC NU untuk segera membentuk pengurus Lanjisnu di masing-masing ranting. Dikarenakan Lanjisnu itu sendiri kita sudah mengenal tentang program-program dari Lanjisnu dari segi pelayanan, pendidikan, kesehatan dan lain sebagainya, yang sudah betul-betul program dari Lanjisnu itu bermanfaat sekali untuk warga Nahdiyin di Kecamatan Dawi. Maka kami selaku Ketua MBC untuk segera membentuk
pengurus Lanjisnu di ranting-ranting yang saya targetkan 6 bulan ke depan niki 18 ranting di Kecamatan Dawe Lanjisnu harus sudah terbentuk. Selanjutnya adalah dari lembaga LDNU. LDNU ini rencananya programnya merekrut dari mubalek muda, dan nanti akan dikondisikan untuk program kegiatan yang lain. Yang terakhir, lembaga yang kelima adalah lembaga perekonomian NU Kecamatan Dawe memprogramkan inggih menika sosialisasi pelaksanaan atau pembentukan kelompok arisan sepeda motor, dan yang kedua akan menangani distributor air minum yang berlabel air mineral berlabel NU yang produksinya dari salah suatu pabrik yang kerjasama dengan NU. Demikian sekilas pemaparan program dari MBC Kecamatan Dawe, dan kami tambah nanti kegiatan dari Lasisu Kecamatan Dawe nanti akan mengadakan santunan putra-putra yatim di Desa Tergo. Demikian untuk penjelasan lebih lanjut tentang pemaparan program dari MBC Kecamatan Dawe nanti akan disampaikan panjenenganipun Bapak Askurin. Kurang lebihnya mohon maaf. Donga dinonga muga-muga kita sedaya selaku penerima amanat organisasi Jam'iyah Nahdlatul Ulama Kecamatan Dawe mugi-mugi tansah dipun paringi umur panjang ingkang barokah, pun paringi rezeki ingkang kathah halal barokah, pun paringi keluarga ingkang bahagia sejahtera, sakinah mawaddah warahmah, lan dipun paringi putra-putri sholih sholihah ingkang berakhlakul karimah. Amin Allahumma amin. Saking kula kirang langipun nyuwun agunging pangapunten. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila thoriq wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekaligus pengukuhan SKU BIS NU Ranting Tergo ingkang samangke badhe kaaturaken pengurus cabang terimakan kepada 6 yatama. Sebelumnya kemarin sudah ada partisipasi dari UBJIS Kecamatan untuk santunan yatama bulan Asyura. Kemudian juga santunan untuk duafa. Kali ini akan diterimakan paket sembako, beras dan yang lainnya, dan kawan-kawan kepada para calon penerima sejumlah 25 paket. Ini sebagian kecil sebagai simbolis penyampaian salah satu program dari UBJIS Lazis NU tingkat Kecamatan Dawe, yang sebetulnya untuk santunan duafa ini sudah berjalan selama kurang lebih 4 tahun di wilayah Kecamatan Dawe, di mana Jam'iyah yang di sana terhimpun kaleng infaknya secara rutin setiap bulan sudah ada paket santunan duafa, kemudian ada santunan kematian, santunan kesehatan, layanan kesehatan gratis dan yang lainnya, di mana dalam rangka membumikan NU umat, nuntun dan nulung umat, Lazis NU berperan terjun memberikan manfaat kepada masyarakat. Ini dari daftar yang kami terima dari petugas untuk Desa Tergo dan sekitarnya, itu ada sekitar 86 paket. Hanya saja ini yang kita ambil penerima yang terdekat di wilayah Tergo sekitar 25 paket. Kalau diakumulasi secara total di tingkat kecamatan, jumlah paket sembako yang setiap bulan didistribusikan oleh Lazis NU itu kurang lebih di kisaran minimal 300 sampai 500 paket sembako dengan nominal 50 sampai 70 ribu. Bisa dikalkulasi dan dihitung. Belum lama kemarin
Lazis NU Kecamatan Dawi bekerja sama dengan Kodim 0722 Kudus juga menyerahkan bantuan paket beras sejumlah 6 ton sekian, berarti sekitar 1.200 paket A5 kilo kepada masyarakat terdampak COVID-19 wilayah Muria dan sekitarnya, 1.200 paket bulan kemarin, bulan Agustus awal kalau tidak salah. Oleh Ibu kami sampaikan, kami panggil nama Yatama penerima santunan dari Ubjis Lazis NU Kecamatan Dawi. Ini Bapak Ibu yang untuk tas dan perangkat sekolahnya nanti menyusul yang 1 ya. Yang 5 sudah disiapkan karena sebetulnya undangannya itu 5. Kemudian yang 1 itu undangan untuk duafa cuman diisi Yatama, tapi tidak apa-apa, kita sertakan juga. Kami panggil Ananda Khairun Mila Malika Putri. Kemudian yang kedua Ulul Albab. Yang ketiga Ananda Nisa Miftahur Rizkiyah. Yang keempat Ananda Ayunda Khairun Najwa. Ini langsung memposisikan diri. Mas Agung nyuwun tulung di sini saja Mas, nanti sekalian penerimaannya. Jadi madhep ngaler nggih. Napa nek teng mriki mangke ibu-ibu repot ya. Nek teng mriku kan majenge ngaler. Kemudian yang ke-6 Ananda Muhammad Fatah Fathur Rahman. 4 5 berdiri mawon nggih. Mohon Mas Yitno untuk Pak. Mohon kiranya pengurus Lazis NU Cabang Kudus berkenan menyertai pengambilan dokumentasi. Madep sini semua adik-adik. 1, 2, 3. Sebelum saya serah terimakan SK untuk UPSIS dan UKRALISNU di Satrego, akan saya bacakan dulu SK-nya. Surat keputusan nomor 11.07.142/SK/PC Lazisnu KDS /9 Romawi /2021 tentang pemberian izin kepada unit pengelola zakat infak dan sedekah atau disebut UPZIS, Lembaga Amil Zakat Infak dan Sedekah Nahdlatul Ulama, pengurus ranting NU Lazisnu Desa Tergo, Kecamatan Dawe, Kabupaten Kudus, Provinsi Jawa Tengah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan senantiasa mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa taala, pengurus cabang NU Lazisnu Kabupaten Kudus setelah menimbang A, B dan seterusnya, terus mengingat Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2011 tentang pengelolaan zakat Lembaga Negara Republik Indonesia tahun 2011 Nomor 115, Nomor 2 Peraturan Pemerintah Nomor 14 dan seterusnya, Nomor ketiga Keputusan Menteri Agama Republik Indonesia Nomor 255 Tahun 2016 tentang pemberian izin kepada Yayasan Lembaga Amil Zakat dan Sedekah Nahdlatul Ulama sebagai lembaga amil zakat skala nasional tertanggal 26 Mei 2016. Nomor 4, hasil dari surat keputusan nomor 271 dan seterusnya. Nomor 5, pedoman organisasi NU Lazisnu dan seterusnya.
Nomor 6, surat rekomendasi UPSIS NU Ket Alisuna Kecamatan Dawe, Kabupaten Kudus nomor 028 /UPSIS Dawe /9 perihal permohonan pengesahan pengurus ranting UPSIS NU Ket Alisuna Desa Tergo, Kecamatan Dawe, Kabupaten Kudus tertanggal 01 September 2021. Menetapkan 1. Surat keputusan pengurus cabang NU Ket Lasisnu Kabupaten Kudus tentang unit pengelola zakat, infak dan sedekah pengurus ranting UPSIS NU Ket Lasisnu Desa Tergo, Kecamatan Dawe, Kabupaten Kudus, Provinsi Jawa Tengah dengan susunan pengurus sebagaimana terlampir. Nomor 2, pengurus ranting UPSIS NU Ket Lasisnu Desa Tergo, Kecamatan Desa Dawe, Kabupaten Kudus sebagaimana dimaksud dalam poin 1 di atas mempunyai tugas membantu NU Ket Lasisnu Kabupaten Kudus dalam mengumpulkan, mendistribusikan dan mendayagunakan zakat, infak, sedekah dan dana sosial keagamaan lainnya sesuai dengan ketentuan perundang-undangan. Nomor 3, dalam pelaksanaan tugas sebagaimana dimaksud pada poin 2, pengurus ranting NU Ket Lasisnu Desa Tergo, Kecamatan Dawe, Kabupaten Kudus berkewajiban a. melakukan pembukuan dan pengadministrasian perolehan zakat, infak dan sedekah dan dana sosial keagamaan lainnya. B. Memberikan bukti setoran zakat, infak, sedekah dan dana sosial keagamaan lainnya kepada setiap muzaki, pemberi infak, sedekah dan dana sosial keagamaan lainnya. C. Menyampaikan laporan pelaksanaan pengelolaan zakat, infak, sedekah dan dana sosial keagamaan lainnya kepada pengurus NU Ket Lasisnu Kabupaten Kudus setiap 6 bulan dan akhir tahun. Nomor 4, pemberian izin kepada pengurus ranting UPSIS NU Ket Lasisnu Desa Tergo, Kecamatan Dawe, Kabupaten Kudus, Provinsi Jawa Tengah berlaku 2 tahun dan dapat diperpanjang setelah mendapatkan evaluasi positif. Nomor 5, surat keputusan ini berlaku sejak ditetapkan dan akan ditinjau kembali di kemudian hari apabila dipandang perlu. Pengurus cabang lembaga amil zakat, infak dan sedekah Nahdlatul Ulama NU Ket Kabupaten Kudus, Ketua HM Ihdi Fahmi Tamami ST ditandatangani, Sekretaris Nur Ahmadi Eskom ditandatangani. Berikut SK dari UPSIS NU Ket Lasisnu Tergo. Dokumentasi ya. Dawe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahjal islama bi ulumil ulama wa ahjal ummata bi nahdlatil ulama. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya wa ala alihi wa ashabihi atqal atqiya, amma ba'd. Ashabul fadhail, para alim ulama, para rama yai, para bini sepuh, para sesepuh tansah kita cadha berkah doa lan maulidipun. Ingkang kawula hormati segenap pengurus takmir Masjid Jami Al-Karomah Desa Tergo, yang saya hormati NU Ket Lasisnu Kabupaten Kudus, yang saya hormati segenap pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Kecamatan Dawe, baik dari jajaran Suriah maupun Tanfidiyah, para pimpinan Banom, pimpinan lembaga EBJNU, pengurus ranting NU Desa Tergo,
dan pengurus ranting NU desa-desa tetangga yang saya hormati, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, langsung kemawon perkenankanlah saya untuk memandu atau memediatori jalannya acara sosialisasi dan sesi tanya jawab pada kesempatan siang hari ini, yakni acara safari Jumat yang dilaksanakan oleh MBC NU Kecamatan Dewi. Sesuai dengan tupoksi dan fungsinipun safari Jumat menika adalah merupakan media sosialisasi program dan sekaligus pelaksanaan program yang dicanangkan oleh lembaga-lembaga yang ada di naungan Majelis Wakil Cabang NU Kecamatan Dewi. Kalau mau secara umum program-program yang dicanangkan oleh MBC NU telah dipaparkan secara sekilas oleh Bapak Ketua Tanfid nggih menika majenganipun Bapak Haji Abdullah Kusminto Al-Kaf. Adapun stressing pada kegiatan safari kali ini nanti adalah hanya seputar LTM, kegiatan LTM Lembaga Takmir Masjid dan sosialisasi NU Center Kabupaten Kudus yang nanti akan disampaikan secara langsung oleh Bapak Ketua Lembaga Takmir Masjid LTM Kecamatan Dewi panjenenganipun Bapak Askurin BA. Sebagai prolog atau pengantar, sudah kita ketahui bersama bahwa program besar, program unggulan yang dicanangkan yang telah di-launching oleh NU Kabupaten Kudus adalah NU Center di tahun 2019 kemarin kalau tidak salah, merupakan program besar yang perlu mendapat dukungan dan sumbangan dari seluruh warga Nahdliyin. Ya, di situ nanti akan didirikan sebuah NU pusat kegiatan NU Kabupaten Kudus yang berdiri di sekian luas tanah yang akan didirikan kantor cabang NU Kabupaten Kudus, kemudian Masjid NU, Pondok Pesantren NU, Rumah Sakit NU, dan Universitas Nahdlatul Ulama, yang semua ini perlu dukungan besar dari seluruh lapisan warga Nahdliyin, termasuk diantaranya adalah penggalangan donasi yang melalui infak setiap Jumat Pon di masjid-masjid NU Kabupaten Kudus. Untuk itu dipersilakan kepada panjenenganipun Bapak Askurin BA untuk secara rinci, secara lengkap memaparkan, mensosialisasikan NU Center ini sekaligus program-program di sekitar Lembaga Takmir Masjid LTM NU MBC Dewi Kudus. Pada beliau waktu dan tempat diaturkan secukupnya. Dan nanti mohon Bapak Agung Rianto SPDI mungkin akan memperjelas dengan visualisasi. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para alim, para sesepuh bini sepuh, langkung-langkung dumateng Bapak Haji Abdul Wahid selaku Ketua Takmir Masjid Al-Karomah Dukuh Kerajaan Desa Tergo, Bapak Kawi SH ingkang kawula hormati, Bapak-bapak sanesipun minangka sesepuh Desa Terjo ingkang kawula hormati, sedaya renjang-renjang pengurus NU saking MBC, saking ranting, ibu-ibu muslimat, adik-adik Ansor Fatayat Ibnu IPPNU, hadirin hadirat rahimakumullah. Salajengipun sesi tentang sosialisasi napa wau pembangunan
NU Center. Awal-awal 2 tahun yang lalu Pak, niku tiyang do bingung mireng NU Center. NU ku Nahdlatul Ulama, Center iku sorot karepe piye? Niku bingung to putih-putih. Soale PCNU nalika memberi penjelasan iku mboten sampean gamblang. Tiyang mboten ngertos maknane center. Center niku saka basa Inggris maknane pusat. Dados NU Center niku satu area, lokasi, satu komplek sangat luas yang merupakan pusat kegiatan NU tingkat Kabupaten Kudus. Kira-kira 2 tahun yang lalu niku pun angsal tanah wiyare niku 3 hektar Pak. Sawetane terminal bis Jati Kidul Margi. Pun gathuk niku regine 5 miliar. Ingkang kagungan niku bendahara PCNU Bapak Haji Zuhdi, sing sepalih diwakafke, sing sepalih disuruh membeli. Warga Ndawe pun kathah, emot kula niku terkumpul kira-kira 80 juta Pak, wakaf tanah. 1 lembar 1 meter harganya Rp500.000. Awis mriku soalnya tanah cedhak nggen terminal. Lajeng pun berjalan Pak Asrofi Gus Bab matur teng Jakarta. Nemoni Pak Kiai Said Akil Sirot minta restu badhe bangun NU Center. Sudah dapat tanah? Sudah Pak. Berapa luasnya? Kurang lebih 3 hektar. Kudus kok memaklumkan, masa Kudus mau membuat NU Center cuma 3 hektar. Lah berapa Pak Yai? Minimal 10 hektar. Wah, kaget kanggo apa? Ketemune niku wau pertama kangge Rumah Sakit Islam Nahdlatul Ulama. Rumah sakit iku rak pun gedhe ning gila nggih, miyakis mawon semonten kok. Rumah Sakit Nahdlatul Ulama sing megah mboten kaya sak niki niku wong tiba keri kudune yang paling top. Sing ora bintang 5 kados Pati mboten sing bintang 9. Wah, NU Rumah Sakit bintang 9. Kedua perguruan tinggi Pak, Universitas Nahdlatul Ulama Kabupaten Kudus, UNUK. Kemudian ketiga pondok pesantren Nahdlatul Ulama, Masjid Nahdlatul Ulama, gedung pertemuan yang megah gede Nahdlatul Ulama, dan lain-lain perkantoran-perkantoran. Butuh area 10 hektar. Bareng ngoten pengurus cabang lobi akhirnya angsal tanah seluas 11 hektar. Wah, 11 hektar regane mboten awis, soalnya tanahnya nggih tanah elek, Pak. Ya, desane Nggulang. Nek saking Ngembal Rejo niku nggih Bangjo, ngidul jalan lingkar nggih. Ngidul bareng ngono saya menggok ngilen sithik. Pas pojokan mriku sing wetan niki Payaman, sing kilene iki Nggulang. Perbatasan mriku pun dil 11 hektar. Tanahnya nok ngisor dalan kira-kira ngebruke nggih antara 1 meter 1,5 meter. Tanah rawa-rawa, regane murah. Ning ngebruke larang. Pun dadi ndang terus kepiye tanah iki carane tuku wong semono ambane. Nah, terus pengurus cabang nggadahi napa niki pandangan harus ditanggung dibongkok bareng-bareng semua jamaah warga NU Kabupaten Kudus. Salah satunya melalui kegiatan infak Jumat Pon, selapan sekali semua jamaah Jumat, semua masjid NU Kabupaten Kudus termasuk Kecamatan Ndawe. Pun 2 tahun. Lah Ndawe niki jumlah masjid 94. NU sedaya. Sing pun mlampah niku nembe 51 angger Jumat Pon, akhir surut kantun 17. Niki pun surut meleh. Lah niki perlu dievaluasi kenapa. Ngoten
Dong terus Pak Kaji Gus minta Gus Tuhan iki rembug. Ayo. Nah, akhirnya kula menemukan satu pandangan lah nggih, satu ide sehingga insya Allah nanti akan kita optimalkan dana untuk infak NU Center. Kalau tadi ada kata-kata wakaf nih Mas Agung, yang benar bukan wakaf ini, infak nih. Kalau wakaf itu sulit nanti pemeliharaannya. Makanya infak umum ini, infak umum yang ditasarufkan untuk membeli tanah. Kalau tanah sudah lunas, ya terus dilanjutkan ke pembangunan. Tidak mungkin tanah lunas terus berhenti, tidak mungkin. Tetap kita harus selalu bertanggung jawab meneruskan untuk pembangunan. Berapa miliar? Ya ratusan miliar nih nggih. Rumah sakit semua gede ini, durung peralatannya, perguruan tinggi semua gede ini, durung tuwek bengeke, ratusan miliar. Berapa tahun? Pinten Pak? 10 tahun? Wah terlalu pendek. Bisa jadi sampai 20 tahun, lengkap dong ya. Nah, ini diharapkan semua jamaah Nahdliyin ikut nyengkuyung program ini melalui infak tiap Jumat pon. Ora ketang 2.000, 3.000, 5.000, 10.000. Nek disangga wong sak kabupaten, insyaallah tidak dalam jangka waktu lama bisa selesai. Saya oleh Pak Kusminto ditunjuk sebagai panitia penghimpunan dana infak Jumat Pon untuk pembangunan NU Center Kabupaten Kudus. Nggih, kalau siap, kalau sanggup. Akhirnya kalau minta ada sekretarisnya, ada bendaharanya. Sekretarisnya Bapak Muhammad Thorik Al-Huda saking Madu Sendono. Kemudian bendaharanya Bapak Arnanto ZA saking Arjosari. Bapak Arnanto niki wakil bendahara MBCNU. Terus MBCNU dawe niku bendaharane Pak Kaji Nur Amin, wakile bendahara Pak Arnanto. Lah wakil niku kan ora patek mbok gawe. Akhire kula jak mbok gawe tenggene panitia menghimpunan dana infak NU. Lebih banyak pekerjaan Pak Arnanto nanti, Pak. Setelah ada 3 orang, saya Askurin, Pak Muhammad Thorik, lajeng Pak Arnanto, saya butuh koordinator desa. Jadi masing-masing desa nanti ada satu kordes, di mana tugas kordes ini mengambil uang infak setiap Jumat Pon ke masjid di daerah atau desanya masing-masing. Tergon iki masjidnya 6 kan nggih Pak Wahid? 6 nggih. Niki takmire masjid 6 diundang sedaya nggih Pak Kusminto? Nggih wonten nggih. Milai saka Raudhatul Ulum Juwet nggih lha nika. Riyen niku Pak Samsul Hadi ketua takmire. Saniki sinten Pak Haji? Terus niku Pak Muklisin. Pak Ahmadi nggih. Pak Ahmadi tolong eling-eling ya Mas. Lajeng ngidul Masjid Al Istiqomah nggih niki. Riyen niku Pak Makin Mukhtar Tesih. Sebentar sakniki digentos Pak Sapan. Pak Sapan nggih. Daleme sebelah masjid nggih. Heeh. Ajeng ngidul niki tesih Kerajal Karomah Pak Abdul Wahid Al-Hajj. Mun pinten taun, Pak? Mun 3 periode tane nggih. 4 periode zaman tahun ya Allah. Tesih Pak Wahid kula waca. Wes. Insyaallah direstui Pak Kawi. Nggih nggih. Nggih, juang sareng-sareng. Iki protolan mriku nenggok ngilen sithik lare Bu Handari niku Masjid Al Hidayah nggih. Pak Sutoyo niku. Pak Sutoyo saniki nggih. Riyen niku Pak Lasdi Fauzan. Fauzan niku sedo pun. Oh, almarhum. Niki Pak Kostoyo. Pak Sutoyo. Sutoyo nggih. Rawuh nggih. Pak Sutoyo putih nggih. Oh nggih, alhamdulillah. Al Hidayah nggih, Pak. Alhamdulillah. Beriku niki jeneng kare. Gempol nggih Pak ya. Tergong gempol. Ngilen mandhap pesona kuburan menggok ngidul jengking. Taufikur Rahman Masjid nggih. Pak Kaji Tarman nggih.
Riyen kan almarhum Pak Muslim. Ah saniki pun ketua rantinge dados tak angger masjid Taufikur Rahman. Pun gangsal sing terakhir ngilen Sudo Tergo nika Baitul Izzah. Heeh, ya ngene Pak Yazid. Pak Yazid Al-Bastami Sedo niku Pak. Riyen niku Pak Ali Zubaidi. Pundi Pak Nusul Pak Ali Zubaidi. Oh, alhamdulillah nggih. Dados saking Sudo rawuh, saking Jengking rawuh, saking Al-Hidayah rawuh, Al-Karomah, Al-Istiqomah wau rawuh Pak. Mboten ya. Dan niku winginane rasa-rasan kok iri kabutan, buka kabutan iki. Oh. Nggih, mangke tak rawuh teng dalem mawon. Pak Sutoyo nggih. Mboten Pak Sapan. Pak Sapan. Lajeng ingkang paling ler wau Raudhatul Ulum Pak Oh nggih, Pak Mukhlisin. Nggih. Alhamdulillah nggih, sak terga sampun saged sedaya. Niki perlu kula aturaken, Pak. Jenengan saestu dipun ajeng-ajeng rindhonipun, ikhlasipun dening Rama Kyai Haji Ulil Albab Arwani selaku Rais Suriah Kabupaten Kudus. Kula niki minangka corong mawon, namine mawon MWC, Majelis Wakile Cabang. Nah, Majelis Wakile Cabang kula namung makili mawon saking Pak Yai Kudus sedaya takmir masjid langgung-langgung Tergo disuwun ridhanipun ikhlasipun nderek nyisehke infak selapan sepindah setiap Jumat pon ditasarufake kangge pembangunan NU Center Kudus sampai kapan? Sampai sak dadine. Pramila menika kula nyuwun tulung dumateng para bapak-bapak takmir ingkang kawula hormati mangke supados panjenengan musyawarahaken kalayan staf-stafipun, kalayan wakil ketua, sekretaris, bendahara, orang-orang penting kesediaane rencang-rencang pengurus sepakate pripun. Nek sepakat ya bersedia tulung mangke kula dipun WA, dipun SMS, dipun bel. Pak, Masjid Al-Istiqomah sanggup kula tulis. Al-Karomah sanggup kula tulis. Al-Hidayah sanggup kula tulis. Nggih. Nek ingkang boten sanggup juga alasan bangun, nggih, macam-macam lah jeneng keuangan. Terus terang mawon. Niki kan rawuh kan wonten mriki sedaya nggih. Nek niku kula milai saking juwet nggih. Kula sapan Istiqomah. Iki jeneng kula iki nggih, Al-Hidayah nggih. Satu, dua, tiga.